Hari ini kita mau menuju ke hutan, guys. Tapi malah nemu anakan kucing. Nggak tahu ini dibuang oleh pemiliknya atau gimana, karena ini bukan kucing hutan. Ini kucing biasa. Sepertinya kucing kayak keturunan ya. Udah nek kucing kampung biasa wi. Kebetulan rai ini. Oh iya, keturun nih. Ini campuran Anggora ya. Turun iya kayak ini. Di muri juga. Yakin mbok gowo tenan? Lek anu gelem apa ini? Gelem ya. Engko anak mulia nih, lewat kene nih. Dia bilang ngetut ini mbak percaya. Kan ora terus dong anak ya. Dari tadi ini malah ngikuti orang terus. Iya iki, kau mulai. Kamu lah. Masa di tengah hutan ada kucing kayak gini. Wetenge ngantek ngelat ngono sa. Pirang dino aja kira kayak pakan iki. Mau dipakan selama. Ini sing enak nanti. Karena kono udah. Jong. Ternyata, yuh. Ternyata nggon spotnya semut geni. Bos. Ini ya. Waduh, ini gimana ini? Kita itu beneran ini kita nggak tahu ini kucingnya siapa. Tapi sepertinya ini kucing entah dibuang pemiliknya atau ketinggalan. Kita bawa aja. Malah ngikutin terus tuh. Padahal kita niatnya mau monitoring burung di sekitar sini. Di antara pepohonan yang sudah mau terak alias mati. Kutet-kutet tenan Rep. Enak suka mau. Enak apa? Masa menunggunya pas ada gubuk apa kan salah. Enak sini ora? Kira yang main sendah kan ya? Ayo tindang Rep. Tenanan nih. Iya tenan, tapi kita kok ada ini orang nunggu. Hasilnya banget. Di sini habitat burung kutilang banyak banget. Enak loh, dalane mosor enak. Kayak pendat Rep. Iya. Bener ya? Enak ngarepmu munggah iki. Padahal sini terus ya. Belum ayo malu sana. Iya. Bentar tapi ini. Masa dat. Masa pareng iki. Heeh. Waduh. Buntu cah. Iya lewat ini. Delok di babat no. Lewat ini ini. Kuwi kita sak gerembulan iki terus ana Rek, padang Rek. Hati-hati tapi. Jurang isormu. Ya kayak gimana? Di hutan ada kucing kayak gini. Dikuak iki. Kowe dikuak, Cing? Ya, Mau. dikuak sing duwe kowe. Celutak mesti kowe. Mau ora nek. Ya. Anak kene iki ya. Apa ya no?
Lempes lan kurne. Nasan balik ono ono. Jaluk nang sangune iki lho. Sangu apa? Aku arep tak kon tuku. Enak jan iki sangu sego Sego mangkung iki isih nek wong teri barang. sak cedeng. Mantap Mas Bokir, mantap. Saya iki. Mantap bolo. Dina iki ora oleh apa-apa alias zong, Ker. malah nemu kucing. Ayo tandaknya ya. Ayo lah cara nak. Ndak kentan.